Halo, hari ini saya akan unboxing Sara. Saya baru dapat. Jadi kita buka. Nah, kita buka. Dia. Ini dia. Wow, hebat nih. Tidak sabar semua guna. Cabet. Ini dia kotak. Coba nih, terbalik kan? Sarana. Oke, dapat. Itu dia. Yeay, saya dapat. Ini free gift kan ya saya dapat. Oh iya, hebat. Free gift lagi nih. Perfume. Hebat. Wangi kan nih? Kita. Wangi. Coba. Testing. Saya dapat free gift. Dan saya ambil size S. Tengok. Wow. Excited nih guna. Wow, hebat. Oke. Cara dia guna. Wow. Ini dia, wow, terbaik punya Sara guna. Saya suka. Oke, itu saja.